Moien a wëllkomm bei engem neien Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst spille mer jo am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon déi éischt Generatioun mat iech duerch. An wëllkomm bei Folg Nummer 16. Jo, lescht Kéier si mer soss stoe bliwwen bei dat eent Haus wou mer u sech da wollten era kucke goen ob mer do héchstwahrscheinlech den Arenaleiter Pyro fannen oder iergend Indiz wisou jo d'Dier zou ass vun der Arena. Wéi gesot hei treffe mer och dann direkt op wëll Pokémon. Gesi mer nach direkt wisou ne ok. Ech hunn net déi richteg Items. Wéi gesot, loosst eis mol eng Kéier séier elo an de Moart goen, well ech wollt u sech dat Ponyta fänken an jo, ouni Bäll geet dat jo net. Wéi gesot, net vergiessen, bei Pokémon, wat ëmmer wichteg ass, ass Preparatioun. Dann huele mer hei einfach mol eng Kéier 10 Hyperbäll. Voilà. An dann géif ech soen, hu mer vill Saachen hei dran, déi mer net brauchen. Zu engens de, waart, ech maachen nach eng Kéier kuerz den Computer, ne? Zu engems hu mer jo nach de Meeschterball hei dran, dee mer jo deemools jo bei eisem Safonia City kruten, wéi mer Team Rocket geschloen hunn. Mär kruten dat nämlech als Present vum President an dat musse mer eraushuelen. Oder wéi déi Mondsteng. Sonderbonbons kënne mer och ewechhuelen. Wéi gesot, all déi Saachen, wou mer net direkt benotzen. Well Der wësst, mir haten dat elo hei scho puermools de Cas, obwuel ech et ëmmer erëm priedegen, sinn ech selwer och ee mat vun deenen, déi permanent meng Box voll hunn an da kënnt ëmmer dee berühmtene Sproch, du kanns näischt ophuelen, ech kann der näischt ginn. Wéi gesot, dat brauche mer och net méi. Ze séier getippt, de Vëlo, deen ass och elo fort, musse mer en duerno huelen. De Meeschterball, wéi gesot, deen huele mer dann elo mol fort. Alleguerten déi TMen, déi mer nach elo hei hunn, déi kënne mer och alleguerten ewechhuelen. Eng WM an der Theorie och, mee den Déngen ass deen, wéi soll ech soen, et huet ee méi séier iergendzwousch op enger Plaz engem Pokémon eng nei WM bäibruet, als elo erëm am Pokémon Center dat eraus, deem dat bäibréngen, blipapo, wéi gesot, dat ass elo hallefwegs. Huele mer hei soss nach de Vëlo eraus, hei hu mer e jo, voilà. An wat kéinte mer nach? Den Domfossil, dat wier eng Idee derwäert, mee ech, nee, dat hale mer eis da fir duerno. Wéi gesot, ech muss Iech duerno hei och eppes aneschtes hei op dëser Insel weisen. Wéi gesot, Där gesitt jo, Där hutt jo gesinn, dat eent Gebai nach e bësse méi lénks, dat doten hei lénks hu mer. Mee bon, gi mer elo hei mol erëm weider eran. Okay. Mei, direkt op Bonita. Ah, komm. Wann du iwwerliefs. Nee, okay. Dann war et eben net dofir geduet, gefaangen ze ginn. Gi mer hei da mol direkt Trapen erop. Ah, eng Statue. Was? Komm, ech schwätze mol eng Kéier mat him. Okay, e Géigner. En Dieb. Naja, dann... Wat huet en? E Glumanda. Oh Mann. Dat geet dann och elo zimlech séier. Getaxo. Oh Mann. Dat sinn grad déi falsch Pokémon. Tiptop, schon hu mer en. An wat kënnt elo? E Slimer. Oh, wisou net? Mir kucke mol eng Kéier, ob mer e gefaange kréien. Hei sinn se. Normalerweis misst en direkt dra bleiwen. Ah, top. Top. Hu mer eisen éischten Slimer gefaangen. Wat seet dann de Pokédex iwwert en? Ok. Ok, also wéi et schéngt ass et elo net grad e Pokémon deen no Rouse richt, soe mer mol esou. Laut Beschreiwung ass et schonn e komesche Pokémon. Géif mech mol richteg interesséiere wéi wann e géif wierklech existéieren, wéi e géif richen. Dann hei och nach de Smogon, probéiere mer deen och direkt mol ze fänken. Net dran, ok net schlëmm, dann zack fort. Na komm mir kucken, nee kréie mer eis net geluecht, schued. Na da gi mer weider erop. Hei ass näischt. Et sinn iwwerall esou komesch Statuen. Hei erëm e Slimer. Ech géif soen, elo brauche mer keen, spulle mer en einfach mol ewech. Hei mat enger Gëftwollek huet en eis hei vergëft. Gi mer da mol weider. Wat kënnt elo? Oh, e Slimog! Mega! Da géif ech soen, probéiere mer et och direkt ze fänken. Wat ass elo nach eng Kéier hei de Biss? Okay. Okay. Gutt, dass dat mam Aussetzer net ëmmer esou klappt, dowéinst. Voilà, elo misst et normalerweis goen. Ech géif soen, elo kéinte mer an Schlammbad. Wéi gesäit dat? Okay, nee, geet awer, mä komm, déi lescht Biss an da misst et awer goen, fir dass mer e kéinte fänken. Komprimator, wat ass elo alles sou wëll. Komm mir probéieren elo einfach mol eng Kéier mam Hyperball. Oh Mann. An. Top! Genial, mir hunn och direkt e Slimeock. Net nëmmen dass mer Slimer einfach hei gefaangen hunn, mee awer och kuerz drop hei e Slimeock. Wat seet eis de Pokédex? Ok. Naja dann, dat wäert bestëmmt net sou einfach sinn e Slimeock Trainer ze sinn. Kucke mer wat mer hei nach alles esou hunn. Item, wat hu mer hei? Eisen. Ok. Quatsch, komm her. Ok, da Schalter drop, natierlech drécke mer en. Ok, also dat huet hei d'Staange vun hei ënnen ewechgeholl an do uewen och well den Trainer ass. Komm mir kucken. Jo, da wäert de Professor oder iergend e Forscher oder oder sinn. Dat ass de Forscher. Ok, wat huet en dann? Magnetillo. Komm mir wiesselen dann mengen ech besser eriwwer op Digdri. Einfach d'Schaufler e puer mols an dann hu mer de Forscher hei séier hannert eis. De Magneton, ok. Och dat selwecht, Schaufler. An awer fort ass en. Wat elo? Voltoball, jo och dat selwecht, Schaufler. A fort ass en. Wéi gesot, Buedenattacke géigent Donner, also géint Elektro ass zimlech effektiv. Ok, dann kucke mer mol eng Kéier, wat hu mer hei? Näischt. Hei Trape fir erof, gi mer mol eng Kéier Trapen erof. Ok, ok, dann mengen ech verstinn ech. Hei sinn déi Lächer, gi mer einfach direkt hei duerch dat éischt, kucke mer wou mer erofkommen. Ok, voilà, do sinn nämlech déi Trape wou mir jo erop, also erofgaange sinn an erëm erop. Oh, Vulpix. Einfach direkt hei Ackerknarre fort ass en. Gutt, gi mer da mol eng Kéier. Wat kënnt? Erëm e Vulpix. Ah, komm, och erëm Ackerknarre fort ass en. Wéi gesot, Turtok ass nämlech scho Gëft, wäert net méi laang daueren. Notze mer dat einfach mol nach e bëssen aus. Wat steet hei? Ok, Tagebuch, Dschungel. Ok, en neit Pokémon gefuer. Ah, ok, ech hat elo scho bal geduet, wéi dat hätt mer elo eppes getriggert. Ok, dat war jo elo ganz interessant dat ze liesen. Maache mer hei just nach eng Kéier d'Slimer. Wéi gesot am Dschungel dann en neit Pokémon fonnt. Iwwert wee schwätzen se? En Item, wat hu mer hei? Kalzium, ok. Géif mech elo interesséieren iwwert ween se do erëm e Slimer, ah freck, hei sinn relativ vill Slimeren ënnerwee. Ech weess elo net ob dat e gutt oder schlecht Zeechen ass, vue que dass hire Pokédex Andro jo éischter geschwat huet du genre dass dat jo dass se just do si wou Knascht ass. Hei nach eng Notiz, wat hu mer hei? Dat. Jo. Ok. Nach fir sécher ze hunn, dat ech. Mew, ok. Si hunn also dat entdeckt Pokémon Mew genannt. Ja, erëm Slimer. Leider ass ja de Tochtoggy ass schonn vun eis gaangen. Mam einfache Fluch da fort si mer. Wéi gesot, Slimer hu mer jo méi wéi genuch. Hei schéngt et jo bal wéi e Balcon oder esou eppes ze sinn. Ech huele mol un, hei wäre mer dann erauskomm, wa mer déi aner Säit geholl hätten oder keng Ahnung. Musse mer, ok, hei ass zou, da probéiere mer hei, ob bei dëser Statue och e verstoppt Knäppchen ass. Jo natierlech, zack drécke mer en. Domadder wäert dann d'Barrière elo, wat kënnt elo? Erëm e Vulpix. Jo wéi gesot, hei schéngt et mer permanent dass hei éischter e Gebitt ass wou nëmme Slimer, Slimog, Ponyta, Vulpix, wéi gesot mat e bësse Chance treffe mer och op eppes aneschtes. Da si mer erëm hei uewen, da musse mer deen erëm hei drécken, fir dass d'Barrière hei eriwwer geet. An da kënne mer jo elo iwwert dat grousst Lach hei och eroversprangen. Ok, hei ware mer nach net. Hei wäerte mer dann wuel richteg sinn. En Item. Ok. Wat hu mer dann elo hei? Ok, dat schéngt mer éischter esou wéi eng Sortiment ze sinn. Probéiere mer et net aus, well net dass mer erausginn an duerno fir eran musse mer de ganze Wee maachen. Wéi gesot, Slimer evitéiere mer einfach elo. Ech mengen mir hunn der genuch schonn hei. Wéi gesot, erëm e Slimer. Dat maache mer einfach hei den Schaufler. A fort ass en. Gi mer da mol eng Kéier d'Trapen erof. Wéi gesot, ech si just nach erstaunt, dass ech bis elo nach guer näischt esou gesinn hunn vu Pyro oder soss. Hei erëm e Slimerock. Ok, mä dass mer bis elo nach näischt vum Pyro gesinn hunn oder soss iergend en Indiz oder eng Erklärung, wisou d'Arena zou ass. Schonn erëm e Slimer. Dat maache mer einfach Flucht. Soubal Slimer oder Slimer kommen, ech mengen däers hu mer jo awer elo genuch, tausche mer mengen ech am beschten hei esouguer géigent eise Relaxo aus, well da kéinte mer an engems och ab und zu Relaxo awer e bëssen trainéieren, well wéi gesot falls mer elo sollten op Pyro treffen oder soss iergendee mat staark Feier-Pokémon, wär et scho vum sënnvoll wa mer den Digdri halen an dann eben fir de Moment de Relaxo einfach benotzen. Kucken, wat hu mer dann hei? Okay, nee. An erëm e Slimer. Dat ass jo alles voller Slimeren. An elo fänkt och u mat Slimer kann probéieren. Ok, et geet net fir fortzelafen. Dat heescht mir mussen en awer da bekämpfen. Ah, Konfirmator. Awer hunn ech mer scho bal geduecht, et kann een einfach mol den Nocturne kommen probéieren einfach nach eng Kéier. Mat e bësse Chance. Ah. Nee. Ok, wat kéinte mer elo nach? Ding fir einfach. Wéi gesot, wa se eis net schonn fortlafe loossen, da musse mer och bal besiegen. Et ass ëmmer esou penibel, soubal s de net flüchte kanns. Dat ass ganz schlëmm. Gutt, gi mer elo mol hei eran. Hei ass jo och nach eng Notiz. Dat hu mer. Stärker. Ok. Wéi et mir da schéngt, wäert hei dann e Labor da gewiescht sinn, wou dann deemools Mew ënnersicht ginn ass oder eben Mewtwo ënnersicht ginn ass. Gutt, virun dass mer elo nach weider ginn, fir dass mer schon vill Pokémon, Smogon, dee maache mer dann och hei mol fäerdeg, fir dass mer elo och nach den Dénge verluer hunn, de Relaxo verluer hunn, géif ech soen, ass et elo mol sënnvoll, wann dat, genau, voilà, esou wéi ech et ugeholl hunn, hei ass et jo erausgaangen, dass mer elo mol hei séier an de Pokémon Center eraginn, fir eis Pokémon ze heelen. Well mir hunn vill missten do bezuelen. Also et ass schonn hefteg wann eng ganz Horde un Slimaen permanent kënnt. Ass net evident. Gi mer erëm. Wat? Nee, et ass nach ëmmer zou. Dat heescht mir hunn nach ëmmer net dat ausgeléist. Gi mer soss nach eng Kéier kuerz hei eppes kafen, an zwar d'Supertränk, well wéinst deene Slimern denken ech mer wär et méi interessant wa mer e bësse méi séier hei duercher ginn, well d'Dier kréie mer jo och nach ëmmer net op. Dat aktivéiere mer elo hei mol eng Kéier eisen Top-Schutz. Wou ass en? Hei, Top-Schutz, voilà. Wéi gesot, Top Schutz ass u sech en Item wat eis relativ vill Pokémon ofschreckt, esou dass mer dann keng Kämpf oder sou iwwerhaapt géife gesinn. Elo hunn ech u sech dat falsch gedréckt, well ech mech hei op eppes anescht konzentréiert hat. Gi mer elo dann, oh Slimer, ok jo, ma deen ass zimlech staark dowéinst. Huet en ass en u sech esou vum Top vum Topschutz net blockéiert ginn. Dat kënnt awer nach déi eng oder déi aner Kéier vir. Et ass elo net, datt dat e Wonnerheelmëttel ass, fir datt guer keng Pokémon méi kommen. Jo, ech mengen et gesäit erëm schlecht aus fir de Relaxo. Deet mer richteg leed, Relaxo. Ah, dat ass nach gutt gaangen. Tiptop. Et ass just schued, dass en elo vergëft ass. Mir hunn näischt dobäi, dat heescht, e wäert erëm net laang bäihalen. Mee voilà, ech wollt awer elo net nach eng Kéier zeréck an den Center goen. Da evitéiere mer och ëmmer deen Trainer do. Gi mer elo mol eng Kéier erëm hei niewent eis op der lénker Säit. Dat hei ass näischt. Wéi gesot, hei hat ech och eng Statue jo gesinn. An och en Item. Ok. Drécke mer dann erëm de verstoppte Knäppchen. Dat elo misst sech normalerweis eppes uewen doen, esou dass mir dann uewen erlanescht kënnen goen. Jo. Voilà. An erëm e Kampf. Oh, erëm en Dieb. Ok, ma dës Kéier mat Fukano. Kucke mer mol eng Kéier, ob mer en nach mat... Ok, schued. Hat nach wéinst geduet, dass mer en nach kéinten mam Déngen, mam Relaxe fäerdeg maachen, mee bon. Digdrier, wat sot en eis elo? Zack, Schaufler a fort ass de Ponita och. Wéi gesot, bei Feier-Pokémon och effizient Buedem oder Steen. Dat ass, wéi gesot, dat ass ëmmer vu Virdeel ee vun deenen Typen dobäi ze hunn. Wéi gesot, elo musse mer hei eraus, vue que dass d'Barrière sech elo verdréint huet. Vulpix huet elo och dat selwecht, einfach Schaufler a fort ass en. An da gi mer hei da mol eng Kéier erop. Ah, schon erëm Slimer. Elo fänken awer aussergewéinlech vill Pokémon un erëm mat kommen. Dat ass richteg komesch. Gewéinlecherweis no engem, oh cool, hu mer hei direkt en Trainer evitéiert. Jo, gewéinlecherweis no engem Topschutz ass begéins de relativ wéineg Pokémon. Drécke mer hei scho mol de Schalter, si mer sécher, domadder fliege mer iergendeppes wat mer net gesinn hunn. Bestëmmt hei iergendeppes wat zou war. Wat hu mer hei? Ok, cool, eng Sonderbonbon. Ech wëll. Ah nee, Schutz ass eréischt elo fäerdeg. Ok. Wéi gesot, ech fannen dat zimmlech komesch, well gewéinlecherweis wann een Topschutz benotzt, da sinn sou wéineg wéi méiglech Pokémon déi kommen. An er hat den, ok voilà, grad nach dovunner geschwat. E Ponyta. Naja, wann s de et iwwerlies, fänke mer dech. Ok, schued. Naja, dann oh, awer Level bäi fir eis. Wisou net? Äh, jo, ech géif soen, komm mir huelen dann, voilà. Mol einfach den Heuler fort an da léiere mer de Schlitzer. Wat dat hu mer hei? Eng Item. Ok. Wéi sot nach ëmmer näischt Spezielles. Oh, ok, Fragezeichöffner. Äh, jo, ech hunn och grad vill Froezeechen. Ech huele mol der staark un, da wäert dat endlech mol dat fir an d'Arena sinn. Da kucke mer, dass mer esou séier hei erausginn. Dat evitéiere mer dann hei e bëssen. Alles, wat mer kënnen evitéieren, maache mer hei einfach mat Schaufler. Dat probéiere mer elo hei séier erauszekommen. Mer musse bestëmmt bei d'Statue erëm zeréck, well dann soss ënnen de Wee zou ass. Dann kënne mer direkt erëm hei eraus. Musse mer just oppassen, dass mer net virun him kommen. An dann gi mer hei Trapen erop. Ah, okay, dann hei direkt nom Kampf musse mer erof an op déi aner Säit de Knäppchen drécke goen, well dat aktivéiert och Barrièren hei uewen. Okay. Dat ass net sou einfach gemaach. Dat kéint ee bal mengen, et géif ee just op enger Ebene Barrièren aktivéieren, mee nee. Bezitt sech op déi zwou. Sou, et komme relativ vill Pokémon, obwuel ech en Topschutz benotzt hunn, komme relativ vill Pokémon nach. Voilà, muss mer, ja, wéi gesot, ech fannen et elo mëttlerweil richteg ongewéinlech. Voilà, kënne mer hei op de Knäppchen drécken. An da kënne mer hei elo iwwert eis, well d'Barrière elo op déi aner Säit gaangen ass, erausgoen an d'Trapen erop. Voilà. Ah, schonn erëm. Wéi gesot, ech sinn ëmmer erëm erstaunt. Ok, Vulpix. Mee wéi gesot, ech sinn ëmmer erëm erstaunt. Dat ass Topfschutz. An awer komme permanent Pokémon. Voilà, d'Barrière ass fort. Kënne mer hei erduerch an hei fir. Ok, wat kréie mer elo? E Slimer, ok. Ech géif soen, mir maachen einfach Flucht, fort si mer. Wéi gesot, an hei kënne mer endlech erauskommen hei aus deeër Slimer-Höhl hei. Na komm, mir ginn eis einfach mol heelen, géif ech mol soen. Oder, nee, komm, mir ginn einfach mol kucken, ob dat elo wierklech dat war, wat mer drënne fonnt hunn. Ob dat wierklech dat war fir hei eran. Kucke mer soss eis Pokémon hei séier eng Kéier d'Stadt. Vun eisem Digri. Ok, maja, da gi mer einfach mol eng Kéier eran, normalerweis misst dat da klappen. Oh, ok, scho fäerdeg, ok, schued. Maja, ech hoffen et huet iech gefall, falls jo, loosst e Like, vergiesst eis och net ze abonéiere fir keng Folg ze verpassen. An elo wou mer grad vun abonéiere schwätzen, net vergiessen, gitt bei eis op de Facebook an op d'Instagram, där hutt nämlech nach 8 Stonnen Zäit fir bei eisem Giveaway matzemaache vu Pokémon. Där kënnt nämlech är Liblingseditioun, séif et op Facebook oder op Instagram, gewannen. Wéi gesot, einfach mol laanscht goen an d'Konditiounen erfëllen. Där hutt bis 6 Auer haut den Owend Zäit. Wéi gesot, bis dohinner wënschen ech iech vill Erfolleg an Ciao!